Deus omnium misericordiarum et totius bonitatis auctor, qui peccatorum remedia in ieiuniis orationibus et eleemosynis demonstrasti, hanc humilitatis nostrae confessionem propitius intuere, ut qui inclinamur conscientia nostra, tua semper misericordia sublevemur.